Ia, whawhera i atu I le whaawawina o le tātou polkalama ia o le Lauao Sinasina. Whamalo atu le onsa I le mamalo le tātou tudo o le whaawalo mai lau mai moanga I le nei a fiafi. O le tautua whaawau le reia le whakasa TV le la whainga paanga ma le au nanga le T-Sun Graphic Design. Ia o lo whanga solo pea ma ua se mai foi I le taualunga o le whaasoa mātako fie ia asio tātou te mā pensione malolo. O le sunga I le toina ia iosia e vile. Ia manatu o le vanga muli leo lana whaasoa. Ia mai ia lava le tatununga. Ua te le rei tamau a inga u whaasoa mai ia au nā le tua. Ia tama au mai le to whae whaewa. Ia ua Samoa malan tāpo inga le ualo mai. Ia ona whaawa waile o le vanga muli o ta whaasoa ma le nganga whaalala. Whaftai te puala, ia, toi whatalo whatu lava ile. Pa ia o whafonga, ia te tonu lava o ia pa ia o le tātou tunu. Ia pa ia fo ia o le tātou malo. Ia meise le tātou ekalesia, ma le au whafonga nei ia fiafi. Whatalo whatu, malo soifua. Ia, whaftai ia pele lo fole tua I nei awa noa. Ia meise o le nei au wala ua tapena. E tate whiloa iai. Awa ana le aile upenga te whailang. Ia o lono winga a ile malanga mai o te malanga atu. Ai whaftai. O le ua pua le nei lao. Tama o le ua tele ina mai ala o lau whaasoa. Awa le tātou polkalame. E le o toi nāma le laina fo I le tāpo inga le kānasia ma le au whainga ruenga. E me se lau fo I o woma paanga. O le ua fuli mai le tua o le tina le ngā ruenga. Ia ai a maia sautala tulou le upato ia tau I le taimina whatae vai ai te maitai ma futa tu iai ia mal whaasolo mainga o le lua mawhtanga ia ma le tina o le ngā renga ma le ngang whanan. Te lau te poala ai o te le I sau I Hawaii sa masani lava o tuanga malua o no valu o no iwa fitu fulu pa pema tio mai tuila. E masani au na mato weva I le maota o teine fo mai tuila. I whanga alu. Ia, ai o teimina I talatu o le ono valu sa mawheilo I la maolepa. Ia ai ono laila I titi. E le I teine matua. O lai whai maia I ar kofi tua teine matua. Ia, ona sawa I lole I nei le I o le fitus furu. Ai te o saula I le fitu lua ma whailo I nei. Ia, e pea fo ona tāla sua I le o langa wha o ia, e sao lava. Ia, ai lava o le o tō whinga le li. Awa e pea ona o whai atu sau lava e le tai fia whai au. Le tai fo I whai sto lua. Ia te iane ua whai le u lotu le I nei ia mamato ngā lulu e lava. Ia, o te roa lava o se tala fo I le alto ina. E tau sua se to lua wai le whai atu tasi ngā ruenga. Moina. Ia, ma e whawhitai ai le tua ua, ma whai loa ia ma o lepa le fitu lua. Ia, lufuru ono au lufu wha o lepa o le ala iti. Ia ma whai poi lava le nā taimi. Ia, I fo I ona o leo langa talavo. Ia, e ia whai ngata. Ia, e sa ia lava le lofa o le li. E tai nai le nei mawhutanga. Ia, leo toi titi a atoa le 5 tausanga. Leo o 5 wa atoa le tausanga nei le 5 tausanga o I Hawaii. Rona winga lato e toi a atoa se 5 tausanga talo na mamafuta I ngā luenga. Ia, mai pea o le teine fo I leo au preached leana nofo maltama sa vai o le masanga. E wha pena fo I la o lepa I o le masanga. O le me fo I nape e tau loto wha masanga ele mato ainga. Ia, ai sa anga le leale le ima ma so ni mai I le ngā luenga na mauai le ma ngā lulu e lava fia. Mai pe ona ufai atu na umalol ma malolonga na I le fitu valu malolonga mo na. O musu ama ngā ruanga ule tu e fia au. Mani. Ia o si lo matua nei lava na
na tau mawhai mai lava. Ia ma o lea lava sa toi no fwai. Ia na foi taimi wa fwai mai e leli mo maus whanau to toru. E lua tama. Ia ma le teine lai titi la leo whai whiau inel matou lotu. O nai te sila mai e pea o leo te sa whai atu ineli. I le whale o whai whiau wa le inelu a whinema. Ia o le fo wa maliwa ia I o lepa. I le nei whale sa mga tors full valtau sanga o. Matou nofo nei mea. Ia le lava o whaielo na maliu. Ia am salo malol maliu o lepa o raku I mako ainga I vainganga. I le meo o lo tati a esto ina so lo tse vele. Ia yes fanua I le matou fanua I vainganga. Ia tolu ma whanau lava na whanau mai el tina. Na mawatu lo le fono le savai a top mai le ma whanau to lua. I le matou ainga I sa fotu la fai. I fosi sa fotu la fai. Ia o le teine la nana mai lava pe to asfuru ono fo yon tausanga. O le mateine matua na. Ia ai si mai e le teine le ma le pepe. O le tuangane to fine le. Si mai ma le pepe le o le matamala. Titi la na. E to li mai ma whanau. Le lava tau tena no fo umalava I hawe. Ia o lo atali le titi lea. Tamale na whanau ai sa vai au lata I le fono lea na whai sa vai. I varu sifuru. Ia wha ingoa I loe o na matua I lo ingoa. Ia le hau o whai atu I tamaiti ne no I urunga li ne no fon wha ingoa la tō whanau I ngoa whai whiau. Pe hie se e tele tamaiti pe hie e le so la I whai whiau. O le tamale o sia ia walo atu nei le onga. Wa tu mal ma whanau le tō whae e le lava mwheo lolo atu. E latu lala I titi le o sia o kama fusi sa fokura whai. Ia langa o lon zamape e kau wha luma le. E tau wha luma to ina. Na e kau wha pe ngai a mio le tamal nei o fiu ele onga I lana mio. Ia ai wai umale high school ia te o nofo I le teine tonga. Ia au taimi ia o matutua fo I ma whanau o resisi man te nofo I na ma ua ma o lepa. Ia o maola I lua afe ma le lima I o il mele sa tiu tele unga li leo whai whau nei a matou. Lo a fine malon to lua. Saile ami. Ia na mafua na mao o na ua ngase ia il matou ainga. Vatu fo I ole. Ngase o tina o le fatafata o le cancer o le fatafata. Ia o ma ua fo ila sa le leia le insure e kawai me o fale mai ma so se mea. O whainga luenga I le uni. Ia o lola ina o le whainga luenga. O no fo langa e taimi fono le auto ina fa tolu o nalo tu Samoa. Ia o le fitau ia ina to whainga luenga. Ia male ai ai ma se insure. Ia na mao I lole I Tennessee. Le na mau ai le soani na ta o toi o lepa. Ia ona o fatu lole tamale o sia sa nofo I le mama atu mai nei. O mai e whaatali atu I leo talu la o fono I Samoa. Sefe mai la lua tupe na e valu se lau mena tongi la fale. Sefe lua tupe o mai kako ngofo I wana walo. Le nei fale te le. Ia ai la e o lau te I Samoa sa unu e sau. Ai vala au mai o lepa mai o I Tennessee. O le tomu leo I nei mato fat. O le no foi la titi le o fasi el tamalon to rua. O lon to rua o le teine tonga. Ia o maua foi whanau to whata maiti. Ia na lana ave lo tamaloka. O ai e fai sola na mio na o le fasi o lon to rua. Ave lo loka. O fal pui la. Ia na fai mai lo lea. Se o tale le wafal pui fialu Samoa. Na o loa to I lo le ma moli atu I Samoa I le lua afe malei. Ia o le ma tamalai titi na tausia e. O la lai Samoa. Le la wai nei Samoa. Lai Samoa I o le tu I nei te tonga mal whanau tua wha. Ia le whalongo atu o toi maua san teine ma. Whaison to rua Samoa. Koe mau ai fo I lisi whanau.
O le la wa tu lava le whanau wa tu lou le whawhomai le tunu. Pa i o lantou lima i a lantou te tolu. Au te loa e le whapena lua maftanga matina. Ia le ai ta puala. Le ai e tau se le ia e stoina ia lo mutua. Teine manua. Ia le o le teine a ua masifau. Tutui. I tutuila. Ia ai foi e sona pito manua. Ia whawhetai ia i lo foi e taimi a whai foi ia moli mau me nei o whaltua o whai au. Ia e whapea le moli mau. Se o le lei o whai au. A long ko ruol ma kua. Kua whale kongu. Ia. Au te loe le whapena tina. E le mawhai lava ona se lau pasene ma ato sisi. E o fo i toi na ia i fo la to fale to. Ia o le tu mau le loto lo matua i le Congregational Samoa. Ma manga lulu e pea e tawivi mai linga luenga. Ia se ia o lava in pensione. Ia o mau o le fitu fulu. Lea o fitu ono tau sanga talo ono malolo. Ia o te lo lava o se moli mau na ile alofa fo il nei tina ile Congregational Samoa ia ato fo ma ua ma le ulotu ia ma whanau ma lo faftai ta mau nei e se lava si o manga i Samoa nei ma tulo mau mana tulo fo ia o ne lava pokalama o le fasoa a mai se o le ti mai le au matutua i le nei fo i tanto telefon mai el tofa il paia le au whainga luenga whainga solo i le whiau malanga luenga le ngata fo i le tātu kāna se whakasa whape fo i kāle se o malava mai se lava i lanto e utova atu e tunu i whafo e se mai Samoa nei ia awa ua tele lave mwhawhitau li no i mai eilo soi fua le lava uanga leile atua ma whai u malamanuia le luanga luenga malanga whalala te puala e se lo matali malo i le ngā solo mai o whaiwhiau. Ia, o le fo i sa o tāua lava i nei u lava vātu le tamau le tunu le fionga i lao o le malo. Anga na pasi au lan suenga o Sosani saulo i nei le maliolo na ainga. Ia, e te ua tū mai whaiwhiau solovi. Sau e so e se me e lau ngai tu i malele i fan. Ia no fatu le solovi. O le unga le kalesia e le mfauna la unga se ilonga lua tau sanga to amolo tu si te la unga. E le mfauna la i toina. Fatu le hao malo. Ai alu e fai e toina. Ua u fai atu. E sau i le sa. E fai sana sau noa nga fata mao le atu nuu ili. I le manto au lotu. Ia, o nan sau ai. Ale ma au lotu e ese le ma tali. Ia, ua laki nei aso tapuala ona o le ua. O le malanga mai le vafiti le vafiti o se ona fea ma to ni whainga malanga whaiwhau ia e pea sa o ta ua mua fo e taimi o ta so mai lo tofi ia te whalonga o tua ua mumu istangata o le aulot na tofi fo i la sa le la to tofi nesa ale fo mai tofi o la masina foi ile au whainga luenga e asia si mai o wha malolonga o wha lave ia ma le si foi na mea o ese nei aso e pe ia ta la tu foi a ma tu foi a le I mai malua ia le o nei ma lon fa tu le o fa a mato pe maliu se si o i sa o maliu on tu ai sa voi e se il codis ia o le mea foi na leo fai i nei aso a vapeo o leo maliu le whaiwhau le i nei o nai whaatasi ma isi whaiwhau lai i New Zealand o mai ha ia ai foi ona u whaingofia ia whemalanga ina ia mai ua maua foi pasai se e whioa iai i nei aso ia e ta te whautua pe foi i lau whainga o le si meu te whia whautua i lava i le lau whainga luenga e te
te vai tua I meu whenga lotu ia whai mai. Ia, woi lo fo wa le vana u whaalongo atu I meu whai au le assembly. E ti ngā ona le leitu spa ia lai unga mai ai. Timo fua mai o tātou whai au, e se le tamau a inga o le launga. Ia e tele ai na e titi lotu e tasi asi taimi ea mai ai lunga. Pe o lai whai tau lana launga. Ai leo te maa fau a whai e tamau a inga le tatalo. Ale whai au. E te tau fo ion tamau a inga lana launga. Launga fua ele tau ta ina e ui na sa o le afo o ta pensione e le ma foi un ta launga fua. E tusi ale launga ma ia ma tau tuana tatou ngā luenga I whai au o e o sui tūlanga mai e au I le whangota e au I tau ola e au fo I whangota o lata upu a fo I nā e whamawhana I le uso ua fau mai le ngā luenga wa ai toi ina o stai toi ina ngā lulu e whamaoni e le aise isi e le o tofi toi ina a whai e tautua toi ina ma ono sai a whai ngatao le ngā luenga Malo tale lopo tale atu tapoa tai o le ua whaaso o le tamai le o whai ngā luenga ma e mana tula foi e tā ua o tō tamau ne kānesia ia mane fo nei lao ia wai mo nei o tātou tangata ile te mai whaatama ia ile soifua ngā lulu o le kānesia pe a foi lo tū teimi ile uti o le tamau ainga ia ai sai longa lo lato nau tai tau tua le kānesia ia le whape fo wa vesel ni teimi ia e pe o le saunanga o tō le o mātua e whao sofia I moe ngā luanga le soifua ngā lulu o le kānesia ma le tono Ia, ma eu lava le o tātou masani. Tātou lava le kālesia. Awa o le fo e teimi e sauno ai tu le e pa. Tau sa sao atu ntupe a lato fo e kālesia. Ia ona pe ile e manatu ia tātou. Le kālesia Samoa. E whakasa. Ia ona o masani lava. Talu mailo tala titi e pe ona ta whai atu fo ile upu lea mo whanau uma ale malu male mamea ia fa pena fo le matou nu o vainganga awa o vainganga o na sina pito nu o fonga vai usu mani ai o mafuo na pe o lawi lo ni taimi ona le kalesia tato ia mes fo nai to ina na fa nga solo mai pe posa ia o ilo ai ale ia ona o lo ia pe ta puala la o to finga matou na fai I le pulenga o matou I malua e le ai ase nuu e o inu te tele ia na taimi a tele la talaunga pe na se lua tala ia mali ia ai ona paulava o na fo I taimi sa le tele ntupi ai o nei fo I aso ia le sa uta usto ino poasa e laki ai Moses se lauta tala po se limas ful paunio o lona lofa ia o nei aso ia ai lava ona o tele fo il tamau ai nga tatou tunu ai o tatou lava e kalesia o tatou masani lava mal fai taulanga ia au le veselo pale na tatou e kalesia e le se lava ia fionga leli o le mea tatou te lulu ia o le mea fo na tatou to e sele mai tau te le fai fo I nei mea ona o se fia tau le o tatou ai ona o le taulanga o le whaolutanga na saunia le tatou o li mo tatou ia o le fo e tatou te tali atu I le whai o le taulanga o le alofa o le whai au ia o mea uma tau le kalesia ai whawhitai tele lava I le tatou e kalesia whai taulanga o le lava ua whea ngai fo I ma le wha mai ia le lava wha longo tu lava ai mai sa fo tatou sa vai ma tau le fo o sa vai ia wha sa le anga na mua e pa I le miliona tala ia le fo ua tele ina tele mtanga luenga fa tele lava I tatou e kalesia whai taulanga malo ia ono tatou I whatulanga ina tama
Ni si vanga toi fia felo sao no nga le tawlunga ina le tapol kalama. Ia wa ususi fa va savili lava. Ile fa fonga mawalo tato. Tino malang fa non? Ia fa fitele ata puala ni taimiwa tato mafutai. Ia o lea foi se upu a vatu. Ia pele tau le lei foi ma tau tamali il fa fonga mai nis. Ia lofa ma fa mangalo mai. Awa e foi tangata ia o lote mai foi le avastoina. Ia. Ia o lea o maloro nei. Fa to a ui loai. Sa te tau na whaila o awa peo le awa fo i le arona le kaui. Le uso mose, le uso taura. Ia e whawhitai tele i nei teimi. Whawhitai tele lava i le. I lau tō fo i ngā lulua i tātou e whakasa TV lua. Ia e mai se fo i o au o nanga uma o whiangai ma utou i Samoa. Ia, mātou te talo lava i le ngata i nei manuia le tātou i kalesia. Ai alofa ngia lava le tātou vai atu lava male alofa i tau o manga foi o le fono fai tu la fono nei aso. Ia o le nganga o le li. Ia tātou ia i nei vai tau sanga o le Pentecoso. Ia alofa lava le li ma fai fo mailo na nganga. Tai ina il tātou malo le a fionga le tamai tai palemia ma le sui palemia. Ia le fionga foi le minister capeneta. Ia mai se o fono fai tu la fono. Ia toa malia tātou tunu whawhitai mo tamu whainga uma. Mo le manuia o tātou tunu uma le kalesia. Tātou whiso tai pēr au te roa le whai unga leo le tāpol kalami. Ia la whiso tai atu pēta poala i se sifoi taimi o lumanai. Ai whawhitai mo le avano au mai mo sineito ina. Ia ma te alo lofa tele atu lava. Ma sio to lua o lepa e ina o leo o ta oto. Lo whaatu le mawhitanga tina whale tu oto ina. Ia mai se foi maftanga o le kalesia. Ia maua pe o tou le manuia mai le tua. E tai ina ile maftanga tina o le kalesia. Ia mai se foi le maftanga fale tua le auto ina. Fa fitai tele tapuala a lofa tele atu. A fitai tele lau sunga ile toina pensione manolo. Lau sunga yo se vile le lava sa fa tafao i malai ma faeva wal fa so ngā le tunu o le tanoa ia ma le saunoanga e le ngata o le talatalanga o le tofa ma le au afa sa te au mau i lo soifuanga ma le maftanga matina a le lava o sa o le tofa e mo moli lo faanga moli po moli pa ia le fainga luenga ma le tunu moli ai le ngang faaftai am ia fo i le nei au ngā tupulanga ma le nei vaintau ia o lea e ia le silianga o iai fo i le papa mausali tulou o le to soifua ia mai le tofa ia to matua ia e toa iai le awa o peau ia ma le tafenga o le savili le mai tau after tele ia lo fangia fo le to soifua o le tu sili fo na taua o lo mawalava lo to tele ia sa fa ma fana ina pelo finangalo ia ona le fa ngofie i tu aso matai mi fa penei ia e mai se ia o le lava ua fo i le tina i lona matai ia a o lo ftua oe ma le ainga ia alo whanga mori pōle nā o tātou whakasa TV tai nana tāpo inga le tudo ia tātou maua pēr seisi whelo inga se taimi o iluma ia e manuia pēr le alo atu mo sa uninga whaaigu ma le aso fia o tina ia mātou te alo whakele atu fōi mo lau sunga le to ina pensione manolo Ia, tātou whapenaia te puala, whaftai tele atu lava il tisan, graphic design, ia mo le lango ina o nei whatala noanga ia manuia o lātou whaiva, whengai ai, tātou toi whailoai, whafso tai atu. Ia, Samoa ia ua taualunga le whasoa mātako fie, a le tamā pensione malolo manu malo, le sunga le to ina ia o se evile, ia maua mafatotonga i lau whaafonga maua ia e lana moli mau ma lana whasoa nā le tū tāua ia olo iaina i o tōtu amo tātou matua e tuwha maila lātou ato pona ia wā i tātou maleanga i le lumanai o sauno fo i te mā pensione ia e whaaftaia le tautua le tisan o la mātou le tala e manu te leina lau whaasausonga le rea fiafi tō whai e soifua
South